Níomh annach chu chrainn ach ar bheatha an timppleacht. As rud mór stochad an clown mar beag na crainn se ann agus méad ar fáil bás. Nuair bheith me sin níos sinne, beidir beag me fáistí héana agam. Agus má an timppleacht olc, ní bheith géan céad ann do me fáistí. Agus stochad gornta sin bort annach chu dtíine. Ní ránach méad beagach, má dhéanaan gacha inge píos a beag se. Annach chu dochar a dhéanamh mór aimflin down. Tá dína fáil bás mé ar trochaimse agus rudí eile. So stochad go gafar é sin athrú. Tá bacha ag bheag, stig taobhíordaim an son, taobhíord an fáil. Tá panéalach ar gréing a thuas ar an siad an son a gréing taobhíordaim. Agus tá muid ag iarra letrachas a chuamh nó. Is chontae náisiúnta é seo inis agus tá siad ag géirí milliún chrainn a chur ar fud fad an tíre. Chrainn idir dhar agus chrainn bethe agus chrainn fiúil agus anna chuid chrainn dhúchasacha. In our measc is sé crann agus mamó maidin Uí Ghealbháin agus ar páistí an son há dónal chuideag, há déanaí trídeag, Ellie de even 8 agus Seán bán ó Ghealbháin há sé sé bliain díos. Agus há siad an so chun rud éigean a chur neist an timppleacht agus cabhar an timppleacht hais a gin go léir leis an díomháil leis gacrad a hátar éis Tharla le cúpla bliana nús go gaiimid rud éigean beag a dhéanamh. Tá na beirt ar an nómh de chur na chrainn agus úsáidan siad an slí maiawaki go gurn siad anna chuid chrainn ann. So tá míadna i fáilt 1,500 chrainn an nómh beag amuigh ann idir solas agus an isce agus iarthar agus gacrad agus fásan siad níos tapúla ná mar fásan siad más rudí gur tú just a chur crann in éonar. Now is ling an talamh fós ach just tá míadna a chur na chrainn an so agus an spás seo a thógant. Is rud úntaach é dóchad an timppleacht agus be agsúlacht comá agus áitna thart de plandaí agus bhí beaga marachtain an town. Tá cúigar sa chlán againn agus mar sól de chách há seis imní ar go haing méor an timppleacht agus ní teisiid in na páistí, há siad anna chur amach méor méad hagarachtain de chur nuachtas go héir an tamar fad agus just for hamar go bhaid mis rud beag anna bheag i dhéanamh. Dúir go bheith ceolis gur bhíocht éigean tá dhéanamh going chun rud éigean dhéanamh an timppleacht a chaamh nó ar lí éigean agus mar sin há na chrainn dhúchasacha águr ar an talamh an maidin. Well ar ní mar an taobh sin den fárt mar ní chur sé a cuasaí pile ná cuasaí amána. So is féidir leanúnta raig leis na cluichí an son ar an daobh sud an barc agus beag na chrainn corthaistí an son. Ins dólam gur féidir le chrainn a chur péáid má haonn feiste talún an éachar agat is féidir chrainn a chur agus is dócha go raníonn siad na chrainn an son ina rúnt don saomh atá agat agus mar sin. I bhíonna se bhfuil takeach an caingean is as cap le déanaí há sé sa léir go bhfuil carn le déanamh. Agus bretha bátaí ná faithe mórránaí ana. Ach is dócha ar de bhéilíonn scéal dá me míist bagáilíonn dóchasach féidir bhfuil rudaí gur féidirlín go léir ana agus gur féidirlín cabhrú an slí anna bheag chun cuasaí a leasú